Nurturing Naga Peoplehood laga 3 din conference aji second din te punjishe aro Nagaland laga top political leaders NSCN-K led Niki Sumi, NSCN-K led Isaac Sumi, Wantin Naga, President NSCN-R, NNC, FGN pra VP Zopra Vero aro alag leaders khan attend kurishe. Jerusalem House of Prayer for All Nations Israel laga administrator, Pastor Ade Sopi Isor laga kotha koishe. Moi khan ekita mon kuri kene unity te nahoi kene alag alag kuri faction kuri aru ekjon ekjon ke sabole mon nai, ekjon ekjon opor te bia kotha koi, tinika toh moi khan la character nahoi neki? Bole question toh ako hodai ami khan logote ahi thake. Tinika nakuribo. Etu karone Ishwar logote ami khan sob prarthana kuri kene aji para bi start kuri kene moi khan unity develop kuribo ahibi bole ami sob logote onurodh kuri ase. I like the word nurturing. Nurturing itu laga kotha tu ami khushi pai. It is something that we need to learn. Itu amar bilak bujibo lage. Or to support. Aro itu amar bilak sob Or giving guidance. Support kuribo, guidance kuribo. And tonight I'm so overwhelmed with joy because we have gathered here tonight. Ami aji khushi ase, aro sob yate sob mili kena Under a tabernacle. Aro ekta tabernacle te ahi kena. Where we don't see this much people gathering from all different denominations or groups or factions. Amar bilak teneka denomination group nohole ba eneka dangor gathering tu iman nadikhe. I was asked to share on the message of peace and love. Amar ke koise, etu peace aro etu love, etu opor te kobole. So I'm just going to put them together tonight, a little bit here and there instead of tomorrow. Aro ami etu homoi cholai kena, kali nohoi kena aji sob dabai dibole kosis kuribo. And love is the greatest of all. Aro morom tu sob para dangor tu he ase. Peace. Aro shanti. It's only come from Jesus. Etu Isor para, Jisu para aha laga. Jesus the Messiah. Jisu tu Messiah ase. Because Jesus is the Prince of Peace. Aro Jisu tu sob raja laga opor te raja. And this is not a new message that I'll be sharing so much tonight. Etu notun laga kiba kotha notun etu nohoi ami kobole thaka tu. When I look myself, Ami nije ke saile, I see that there are a lot of people in Nagaland. Aro tate manu, lakh manu ase. They are well equipped with the Word of God. Tai bilak ase, Isor laga kotha tu pura bhorta hoi kena thaka manu. It's just that whether we are a doer of the Word of God. Etu karne amar bilak Isor laga kotha te. To worship God is the only solution. Isor ke seva kura tu he itu amar khan laga answer tu he ase. We have heard so many messages from the scriptures since last night and today. Amar bilak kali para bi, aji para bi, Isor laga etu baikyo para besi etu huni pai ase. And most of the messages that I heard is about unity. Aro ji koise etu ekta kuribole laga message. And without unity, Aro ekta nakurile mane, our sovereignty is impossible. Amar laga sovereignty tu etu napunchia hoi jai. We have to be wise. Amar bilak ekdom buddhi bhal hobo lage. We need God's wisdom. Amar bilak Isor laga etu jankari tu lage. And so we are not deceived. Jodi teneka hole amar bilak ke Here in verse 11 it says, na phasibo. Etu yate Isor kotha koa tu. "See how they are paying us by coming to drive us out the possession that you gave us as an inheritance." Aro teneka amar bilak ke gus para pagala kuri diye, nohole ba suku kana kuri dia thaka, etu kiba amar bilak etu jani thaka. Our enemies. Amar dushman bilak. We need to identify them. Amar bilak etu janibo lage. Who are our enemies? Kun amar laga dushman ase? Those who does not believe in God. Jun manu Isor ke biswas nokore, etu khan ase de. I often hear a word from different religion. Ami etu kotha tu besi huni thake, alag alag laga etu denomination para bi, religion para bi. We have the same God. Amar bilak ekta etu ek Isor he ase. But most of the time I disagree. Hoile bi ami hodai tai khan logote amen nakuri. The God of the Hindus, Hindu laga dhorom, or the God of the Muslims, nohole ba Muslim laga etu, or the God of the other religion, dosra laga religion laga Isor is different. Alag ase. Who is our God? Kun amar laga Isor ase? Do they worship the same God? Tai khan eke amar bilak tai ke seva kura tu kuri niki? Our God is the God of Abraham, Amar laga Isor tu Abraham laga Isor. Isaac and Jacob. Isaac aru Jacob laga Isor. The God of Israel. Aru the God, Israel laga Isor. And we worship and acknowledge Jesus Christ, the Messiah. Aru tai ke seva kure, tai ke mane, aru Israel laga etu Isor ase mane. Our God, Aru amar laga Isor, will you not judge them? Apunar tar opor te mukosdoma nalobo niki? For we have no power to face this vast army. Amar bilak etu dangor sipai opor te amar bilak etu khara kuribole nora hoise. That is attacking us. Etu amar opor te dauri kena ahi ase. We do not know what to do. Amar bilak ki kuribo lage bujibole nora hoise. But our eyes is on you. Hoile bi amar laga suku tu apunar logot ase. Our foundation was laid Amar bilak laga foundation tu to worship God. Isor ke seva kuribole etu hi ase. There is no God that we worship beside any other God. Etu dosra deo ke seva kuribole dosra aru eku tarika nai. And we worship the eternal God. Hodai jia thaka Isor ke seva kuri. The God Jehovah. Etu Isor Jehovah nohole.